Tabiru Kaipuna for experience around October Kumana Kunjari. Chandrapur Punaswamy Radhakrishnan na ngasi India ki tara mga suba Vice President oina wasak lokre. Prime Minister Narendra Modi bu lamdam asigi miyam punna taramna ogwin sihay na Chief Secretary Punit Kumar Goyal na phongdorli. Transgender singi oiba free education scheme launch tawagi thoram pangthokre. Lojana Jawaharlal Hockey Tournament disingani kunmanga ngasi loisinkhre. Mapungoy po logirasi Chandrapuram Punaswamy Radhakrishnan India ki tara suba Vice President oina New Delhi da laiba Rashtrapati Bhavan da wasak lokre wasak logi thoram adu President Draupadi Murmu na tawhanke. Prime Minister Modi Hanagi VP Singh Jagdeep Dhankar amasung Venkaiah Naidu loinana atai dignitaries kaya na sorok yaki India gi nominee Radhakrishnan na vote summary ga yankani thoi pangki opposition ki mirep Supreme Court ki Hanagi Judge B Sudarshan Reddy na vote chahum pangki Rajya Sabha Secretary General amadi Returning Officer PC Modi na hai kibda MP Chartered Kumarpuma Thogi Manungda Chartered Humputare na vote Hadaki Ballot Chartered ke Yakhini Thoi valid oiki Taramangana invalid oiki Vice President Kanbagi vote ado September Mapanda Thadanakibani. Manipur High Court ki Chief Justice ki Puriba Justice Kyapaya Somasekar Chatliba September Thagitang Taramarida Mahaki Matam Loiduna Tabaktagi Potharagani Justice Somasekar Tabaktagi Potaba Asigamari Lenana official oina farewell Pibagi Thoram Ama Ngasi Manipur High Court ki Court number 1 da Panthokre Thoram Aduda Justice A Bimo Justice A Guneswar Sharma High Court Bar Association ki President Naram Kumarjit All Manipur Bar Association Bar Council of Manipur Registered Officials Sing Advocate Amadi Atai Mari Lainaba Mui Kayana Sarup Yaki Justice K Somasekar na Thabak ki Matam Loisilak Kibaga Loinana Madras High Court ki Justice M Sundarbu Manipur High Court ki Anauba Chief Justice Oina Khananaba Supreme Court ki Collegium Union Government Proposed to Kiba Laikrabani Mahak Loinana Atopa Justice Anisu Karnataka High Court Amadi Meghalaya High Court ki Chief Justice Oina proposed to create. India Prime Minister Narendra Modi Lakadaba Nongmo Fanning Chit Kakta Ngairaba Matamda Manipur Langakna Mahak Soidana Laklagani Haina Fundokri Prime Minister Narendra Modi ki Manipur Kongchata Chuchampur da Pangtokadaba Thoramda Lupa Crore Lising Taret Chahungi Sanpam Oigadaba Tongan ba infrastructure project kayagi urep uyung tamlam laba matung Kanglada Laktuna IDP Sing Unaba Amadi Lupa Crore Lising Trani Thogi Sanpam Oigadaba Sakot Taurangi Tabakya Sangaramgani Haina Chief Secretary Punit Kumar Goyal na Pongdorli Wapam Singasi All Secretariat Conference Hall da Pangthok Kiwa Pog from Amada Mahana Pondok Kiwani Bangna Makata Duna High Prime Minister Narendra Modi ki Kongchat Asi Aijol Dagi Suchampur da Ayuk Pung Tramatoi Makai Taw Matamda Thungagani Madugi Matung IDP Singa Unagani Amadi Lupa Crore Lising Taret Chahungi Sanpam Oigadaba Tongan ba infrastructure project kayagi urep uyung tamlam laba matung Suchampur Peace Ground da Pangtokadaba Miyamgi Mifam da Wanganglam Gani Masigi Matung Nongtil Pung Anirom Tarak Padap Infal Kanglada Thunglabaga Loinana IDP Sing Unagani Amadi Crore Lising Trani Thogi Oigadaba Tongan ba Development Project Kaya Sangaram Gani Masigi Loinana Manipur Asi Border State Ama Oibakak Natana India ki Act is Policy ki Central Pillar Ama Oibakak Natana Southeast Asia ki Gateway Amasu Oidi Asigum Laba Lamdam Asida Santi Hanjalakpa Haiba Asi Hingsa gi Thodok Thokta Bakak Natana
ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ पुरक्ननब खोंचत अमनी हाइना लौबगा लोइनना लमदम असिगी मियाम पुनः प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी बु तरामना ओकमिनसी फोंदोखी. And the projects which are being inaugurated are worth total rupees 1200 crore. Such initiatives underscore the Honorable Prime Minister's continued commitment and dedication for the development and welfare of the state. Thus, I, on behalf of the Government of Manipur and Government of India, request the people of Manipur to come forward in welcoming the Honorable Prime Minister to the state and participate in the program in large numbers. इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की मणिपुर खोंचत लुपा करोड़ कया की चखत थौरांग की प्रोजेक्ट क्या संगारम गदौरी हयेंग मणिपुर लाकदरबा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी खोंचत की मांगोइनना महाकना लाकपा मतमदा पाखतलमगदबा थबक थौरम कया की मटांगदा ngasi नुंगथिल निटाइपत चुथेक्ट लैबा बीजेपी मणिपुर स्टेट के ऑफिस थंबाल संगलेंदा पांगथोकिबा पॉगिंगफम अमदा बीजेपी नेशनल स्पोक्सपर्सन ओइबतनतना नॉर्थ ईस्ट की कोऑर्डिनेटर सु ओइबा डॉक्टर हाई हयेंग लाकदरबा प्राइम मिनिस्टर की खोंचत मणिपुर हेक थुंगलबगा चुचामपु चतुना मफम अदुगी आईडीपी सिंह उनदुना वारी वताई तौरब मतुंग चुचानपुर पीस ग्राउंड मियामदा वांगांगनी लोइनना लुपा करोड़ लिसिंग तरह के 494 की सेंफम ओगदबा स्टेट असिगी सिन थुंगना पाकेट कदबा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट कया की फाउंडेशन स्टोन युंगलमगनी मसिंग मतुंग इम्फाल की कंगलादा अमुक लाक्तुना तंपाक की आईडीपी सिंह उनगनी अमदी मफम असिदा सु स्टेट असिदा अमदी मफम मपालम सिंह याउना स्टेट असिगी ओइना लुपा करोड़ लिसिंग ट्रानी थोइगा अहुंगी सेंफम ओगदबा तोंगान तोंगानबा प्रोजेक्ट सिंह सु संगारमगनी लोइनना मियांगी मिफमदा माकी ओइबा वफम सिंह थमगनी प्राइम मिनिस्टर खोंचत असिगिदमक लमदम असिगी मियामना हराउ तयामना सरुक यामिनसी फोंदोखी. साथ बुजुर्गों के साथ माननीय प्रधानमंत्री जी वार्तालाप करेंगे, उनकी बातों को सुनेंगे और उनसे बातचीत करेंगे. The Honorable Prime Minister in Imphal at the Kangla would be first interacting with the IDPs in the Imphal region. And after the interaction with the IDPs, he would inaugurate certain projects at the Kangla ground. लमदम असिगी येलो प्रूफ सिंगी हक्सांग द सेलिबा ई खंगदबा इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी मणिपुर के खोंचत असि ऑल मणिपुर यूनाइटेड क्लब्स ऑर्गेनाइजेशन अमुको अमदी पुन्ना चटमिनरिबा वखल मानबा लुप सिंगना सरुक यारोय सही अनि हेलकलबा मणिपुर की कॉन्फ्लिक्ट असिदा इरैचा सिंगे अवाबा मसक खंगदबा मोदी की खोंचत मियामना तरामना ओफम थोकप्रा हाइबोफम अदु हंगमिनसी हाइना ऑल मणिपुर यूनाइटेड ओक्ट्रिबा असि मणिपुर मियामबु थौसा वसादबा थवाई ममल खंगदबा मियामगी मिट की पीगी ममल खंगबिद्रबा प्राइम मिनिस्टर ना मणिपुर द करिगिदमक्ता तरामना ओकदोरिबनो अदुना करिगुंबा फिबम अमतदा इंडिया के प्राइम मिनिस्टर लाकपदा सरुक यारोय अमदी मणिपुर मियामना हौखिबा इरांग अदुगी अवा चैथेंग खंगबिरे हाइरबा कांदा इंडियाना खंगबी द्रबा मणिपुर बु करी ओइना उबिखी हाइबा अदु काउथोलगा चटपिगनो काउजन थीबा मियाम ओइबिगनो प्राइम मिनिस्टर लाकपदा मणिपुर मियाम अमतो ओइना सरुक याबिगनो हाइना मियामदा महान अपील तोरकली हाइजरिसु मणिपुर के पुन सकम कायदनबा तौरकिबा खोंतांग मयाम से ngasi bawda तादा लाकपाय बसी याम चुमदब खोंतांग बने अदुना अखोइना प्राइम मिनिस्टर की मणिपुर खोंचलसे अमुको की माइकैदगी अमदी अमुको समिनेबा ऑर्गेनाइजेशन सिंह अमुको की पुन थौगरपीबा अमुकोगा वखलोन मानबा मियामना सरुक यारो हैबा यामना क्लियर ओइबा स्टेन सेबा मणिपुर मियामना लौथोकजबनी हैबा वखम थमजरी. हयेंग सेप्टेंबर 13 इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने मणिपुर लाकनी तौरीबसीदा मणिपुर मियामना हराउफम थोकते तरामना ओकफम सु थोकते यानिंगदे मणिपुर मुथतपा लाकलिब्रा हाइबगी चिंगनबा फावी हाइना कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट अपुनबा मैरा पाइबी
Kadam na Pondorli. Stop India's divide and rule policy. Self-determination is our right. Don't obliterate Manipur. Manipur Thugai Yaro Hive Singba Kolaka Lauduna Nasi Sugnu Assembly Constituency Tuan Mapam Singda Wakat Kongjang Sing Sanction Cre. Kongjang Adu Sugnu Esigi, Panganta Bikatel Amadi, Tangjang Kunouda, Lamdam Dugi, Maira Pai Sing, Tangjang Kunou, Tangjang Kunjau, Kongyam, Korsantabi, Mangjing, Chahing Kunou, Pangantabi Amadi, Wangjing Kunogi, Ima, Maira Pai Sing Nasaruk Yaduna, Wakat Kongjang Adu, Sanction Ki, Arke Laxmina, Pongdor Kibada, Kumjalisingani Kulumdogi Me, Ohumdagi, Manipur, the Tolok Liba, Land Asida Pik Liba Sahi, Padriba Tatar Tret ki Angang Masayona Nopi Obi it's a tempting Naduna, Yamna Tamtina Hatok Pikraba, Mioika Amana, Nasi Powder Tiba Kangdana, Laiba IDP Sing Lisinkaya Amana, Nasi Pawa Masamasagi Mayumda Sangbayadan Relief Camp Yamna Wana Kang Liba Sing Asigi Matangda, India Prime Minister Narendra Modi na Wapam Amata Pongdoktana, Sanglumatam Asida Tumina Lation Kraga, Hayang September Taram Doida, Prime Minister Manipur Lakani Toribasi Manipurgi Mama Singh, Kaching District Apunba, Maira Pabi, Luf, Kadampal Gi Organization Secretary RK, Lakshmi Taram Opam Tokte, Yaningde hired the Prime Minister Gi Kari Karaba, Kongtang Sanchila Kadabano Haiba. Kangbangam daba amada mahak lakpasi Manipur miyamna pamde mahak lakpasi ekoi pamde yaningde mahaki thawong asi karino haibasi khangde Manipur mutat pa lak libra haibagi singnaba fawi Manipur mutat pa yaroi haike Manipur asi mai hoduna sak pa sahi ahum lom pharak laba thok liba irang asi Horakpada Irang Kamnaba Sin Kidaba Irang Kamnaba Hajabada Tabi Kidaba Hojik Pauba Tumin Leshin Kiba India Prime Minister Narendra Modi na Manipur Hayang Asilakani Toriba Yaningde Mangbatak Loerga Lakatoriba Asi Yaningde Haina Nambol area Mera Paibi Loop Nampalgi President Maibam Santina Pondorli Nampal na Sinduna Nambol Fojing Makada Ngasi Pangtok Popogim from the Wafam si Pondok Kibani, Mahak Namakata Kibada, Prime Minister na Lakliba si Tangdu Laita, Purak Nanaba, Lakadoriba Natraga, Manipur Tuainaba, Lakadoribra, Kangde, Hainasu, Mahak Naha, Makataki, Pogim from the Saruk Yakibin, Nabol Bazar Women's Bander Association, his Secretary Ace Kunjalatana Pondok Kibada, Manipur Maichak, Horokpada, Kambagi Okal Prime Minister Narendra Modi, the Lakide, Irang Horokpada, Laklaga. Irang Pata Biramba Yaba Ado Prime Minister Natumina Lection Ki Lau Hairagasu Lakide Aduna Yabaya Waba Waraba Mi Sibaya Sirba Mangbayaba Manglaba Maisakpa Loirabanina Fire Brigade Lakpagi Kanabaletre Aduna Prime Minister Na Lakpa Ikai Kumnaba Ngamloi Haiki Prime Minister Narendra Modi ki Manipur Kongsat Janingde Mahaki Fida Thaba Ngamloi Haina Kunai Kanba Apunba Maira Paibi Loop Kuk Kampal Thawal gi President W Baipak Laimana Pongdorli Wapam Singasi Thawal da Laiba Kuk Kampal gi Office da Pangtok Popawing from Amada W Baipak Laimana Pongdorok Pani Mahakna Hai Manipur da Thok Liba Chahi Om Parak Labalan Asida Nupi Angang Kaya Ijat Manghanba Misimina Kaya Thok Raba Mayum Bakai Kaya Ut On Kraba Pawda Ngasi Pawba Prime Minister Modi na wafam ama fawo Pongdorok Palaitri Thong Asi Yamna Laibak Tibani Manipur da Hayang Prime Minister Modi Lakani Haibasi Ngaktabangam Mahak Lakani Haibasi Manipur gi Nupi Kunai na Yabangam Loi Mahak Pu Okpasungam Loi Amadi Mahaki Pida Thawasungam Loi Maramasina Manipur gi Miyamna Prime Minister Modi gi Manipur Kongsat Asida Saruk Yabigano Hainasu W Maipak Laimana Miyam da Appeal Toroklik Manipur da matam amada sangsilakiba furup kharana mamangai dagi leijaraklaba yelho furup kayadagi mi masing hengalakle masi Manipur gi leiriba yelho furup kun mangana amata oina ngasi nuksi chanana amana amagi mateng pangnaduna thengnaba mathautai haina Federation of Homi gi President Sapamsa Jadumanina Phongdorokli wafam singasi Federation of Homi na kumja lisingani tarain pandagi Hauduna Lishangsina Chatharakliba Know Your Identity Hive Awareness Campaign gi Manung Channa Kamjong District ki Manung Channa Singri Phai Village da
ngasi pangthokkiba campaign ga mari leinana Jadumanina phongdokhibani Sungrify amadi akoibada leiba kultra homdogi miyamna saruk yaduna pangthokkiba awareness campaign aduda mari leinana sabamcha Jadumanina hai kuki khulai pipe sina lundam asida landak liba asida India lengakna chawna mateng pangli hayang Manipur da Prime Minister lakadarba asida su Chuchampur hana yauriba asina su makoina hena maru oi haibatu takchare project kya sangaba amadi urep oyung tambagi lauthokliba sempham asida su khetnaba chawna lei Manipur pumbada manaba bijeng jengba yengdaba Prime Minister gi thawong asi lup asina kandhem tawi haikhe Role of Higher Education and NEP to 2020 of Viksit Bharat 2047 Gambari Leinana Pangthokpa Nomugi Oiba Seminar ga Loinana Jawaharlal Nehru University Amadi Gandhigram Rural Institute ga Loinana Triple IT Manipur ga MOU sign tawagi thorom ga Loinana Transgender Singi Oiba Free Education Scheme launch tawagi thorom ama pangthokre Mantri Pukhida Labor Triple IT Manipur gi City Campus ki Swami Vivekananda Auditorium Hall the Indian Institute of Information Technology Manipur na sindna pangthokkiba thorom aduda JNU gi Vice Chancellor Professor Santisri Dulipudi Pandit Gandhigram Rural Institute Ministry of Education gi Vice Chancellor Dr. N. Panchantanam JNU School of International Studies Associate Professor Dr. J. Jagannathan, gender rights activist, writer Santa Kurai, Triple IT Senapati Manipur gi Director Professor Christian Vaskarna, Chief Guest President Amadi Guest of Honor Oina Saruk Yaki from Aduga Mari Leinana, gender rights activist, writer Santa Kurai na Pongdorpada Mahaki Kongchata Kudong Sadabakaya Ama Tengna Rabasu Kuding Mayok Narga Ngasi Transgender Singi Maraktagi Tholaktuna Ahan Boina Lecture Piba Asimak Sok Chokchaba Sakthok chaningai ni loinana ngasi Triple IT na sinduna transgender singi oiba free education scheme launch tawwa asimak thagat pa phongdorli amadi mahakpu asigumba platform da lepa ngamjaba asimak mahaki laibak phabani haiki loinana thorom aduda chief guest oina saruk yakiba Jawaharlal Nehru University gi Vice Chancellor Professor Santisri Dulipudi Pandit na haikibda Institute asita talent labor mahiroi kaya ama yauri makoi ahenba kaya ama takpiduna afaba mahiroi kaya puthokna naba pandam thamli haraduna transgender singi oiba scheme asina kanaba kaya ama fanglagani thaji haike Kakching Bidhan Sabha Kendra Thangna Congress Party the Mai Paktuna Ahomlak MLA Oramlaba Matungda Hokiba Mikalda BJP da Mok Yaudana Kakching Kendragi BJP Mirep Oikiba Yankom Sursandra Amuhanda Congress Party the Yarpavu Harau Taramba Pongdok Aduna Kendra Simiyamna Wai Sursandabu Okre Kakching Torel Wang Madaleba Sursandragi Mayumda Pangtokkiba Thoramduda Sursandana Pongdokkibada Mamang the Palamba Lengakna Rajya Asigi Miyamgi Apambagi Mayok the Tabakaya Torok Chahi Ani Makai Hena Mayum Tadokuna relief camp sing da Laireklaba Imung Sing Mapung Phana Masagi Mayumda Hanjil Hanbangam Daba Mapung Phaba Lenga Amale Hanbangam Daba Amadi Miyam the Tazabangam Daba Lenga Ama Oire Hari Mahakna Makataraduna Haikibda National Highway Tingbasi Aina Yade Adu Kendra Amadi Rajya Asida Lairiba Lenga na Lup Karana National Highway Tinglabusu Lengakna Adum Yengduna Laiba Simaram Sade Aeroplane da Natragadi Maitai Sing Manipur Mapalda Satpada Pambai Laitre Haina Lengak Pumaral Siki Hana Oinam Esida BJP gi Mirep Oina vote Kaduna MLA Oram Baba Laisam Radhakishore Indian National Congress da Yaukre Loinana Oinam Block Congress Committee Nangasi Kainau da Taramna Okre Taramna Okpa Aduga Mari Lenana Laisam Radhakishore na Phongdokkibda Kumja Lisingani Kunithoi da Mahaku BJP dagi Sahi Taruk Tanthoraki Adu Mahakna Asoiba Yauki Basing Ngakpiu Mahaku BJP Amuk Yohanbiu Haiba BJP Oinam Mandalna Yakide Aduga Sahi Ahum Khak Chatkiba Lengak Aduna Lengak Soibadagi Lengak Adu Kai Kiba Lengak Laina Santi Laitaba Lengak Fel Oirakpa Miam Gipunsi Lantung Ngakpa Ngamlaktaba Majority Laina Lengak Semba Ngamdaba Adubu Rajniti Toba Ama Oina Miambu
खंदब यादवगी वफम लाख मरमना ngasi नुंगसीना बीजेपी थादोकलगा सेप्टेम्बर थासकी तांग निपाल दा INC दा यावनी हाइकी ऑपरेशन सिंदूर की मतंग दा लेक्चर पीबगी थरम अमा DM कॉलेज कैंपस लाइबा NCC हेडक्वार्टर्स दा ngasi पांगथोकरे 9 सेक्टर असम राइफल्स ना सिंदूर पांगथोकिबा थरम अदुदा 9 सेक्टर AR की कमांडेंट कर्नल ऑपरेशन अमित शर्मा ना ऑपरेशन अदु मरु ओइना टेररिस्ट सिंबु मपुंग फाना सपोर्ट तौरिबा पाकिस्तान अमदी पाकिस्तान दा सनफम पीदुना लेरिबा टेररिस्ट ग्रुप सिंग तखाइननबा चथखिबनी टेररिस्ट कैंप सिंग सबचाना खंगदोकलगा सिविलियन कैजुअलिटी अमत यहोंदना इंडियन आर्मी ना ऑपरेशन अदु माई पाकना चथकी ऑपरेशन सिंदूर ना पीस पामजबा इंडिया असी तुमिन्ना लेजरबसु मपांगल सोलबनी हाइना खनगनु अखोइचु चपचाना येकनबगी पाउखुम मतिक चाना पीबा ngami haiba asi malem pumbada khanghanba ngamkhre haina NCC cadet singda masa khaina paudom khibaga loinana operation asigi matang da tongan tongan ba aran ba pau kya yeknaba singna sandhokliba sing ki matang da su mayek chengna tamki Prime Minister Narendra Modi na hayang state asil lakadarba asibu lamdam asigi miyamna harau tayamna okpaga loinana miyamna pamliba apamba sing adu Prime Minister da khanganduna state asida thokliba irang asigi warosil ama puraknanaba honaminasi haina sugnu asida BJP oikiba social worker M Binod na phondokre wapam asi Women's Development Committee Kakching Khunong Sinduna Kakching Khunong Municipal Council ki Ward number 1 da pangthokpa nupi singi mifam amada phongdokhibani Manipur da nungtigi phongba pausai amasung electronic media singda ngarang September 13 da phongnakhiba pauda Manipur Police na bayumdagi fare hairiba Bishnupur district ki Sunisifai awang laikai dagi oinam naubi meitei Elias Bikendra chaikumapan hairiba me asi UNLF MP ga karigumba hiram amata da mari lene de haina UNLF Manipur ki Secretary Publicity M Sakhena thadok pocherol amana khangalakli Kakching Paji Laikai dagi aiba Birmangol Krambam na iba laibak macha sa haina mengthonba poster sareng amanga si September 12 da Kakching Kaitel gi Irawat Park ta leiba jana neta gi mitam da hikat lekat tamduna phongkre India ke Prime Minister Narendra Modi amadi aibi Arundhati Roy da kathokpa sareng ase sayol ani chupna Manipur gi Kachin Kuya Sinthungna miyam da yenthokani hari Second MNCA Award 2024-25 ngasi Palace Compound Labor City Convention Center gi Main Auditorium Hall da Sagonban Assembly Constituency ke MLA amadi Manipur Cricket Association ki former President Rajkumar Imo na yenthokre tongan ba award nipan da mana pigidaba sing adudi under 14 boys under 15 girls under 16 boys under 19 women's under 19 men's under 23 women's under 23 men's senior women's amadi senior men's ki cricket masana da highest run scorer highest wicket taker best wicket keeper sing amadi emerging player of the year ta khraba sanaroi sing jauna padam Sri Thonazam Chawba retired Colonel Soram Tikendrajit amadi ngangbam iboholda lifetime achievement award piduna ikai khomna utkibaga loinana miui tarama thoina saba award committee adugi members sing chu taramna opagi thoram asu pangthoki thoram aduda sagolban SC gi MLA RK Imo MNCA gi joint secretary Said Sultan Ahmed association asimak ki treasurer Songtham Nishikanta secretary Lashangthem Ronel amadi vice president Larenjam Gitaranjan yauna cricket masana singi tohan ba mafam kaya dagi lakpa coach amadi sanor kaya su thorom aduda saruk yakhi award yanthokpagi thorom aduga mari leinana padam Sri Thonazam Saubana phongdorpada nanam asigi sanor singi yengluragadi cricket masana asi Manipur gi oina yamna chawna mai pakpa purakpa ngamgada masana amari masana asida pikpa chawbagi khenaba leitana hai singna sanaba yaba masana amasuni masana asida Manipur dagi sanaroi kaya national sanaba yaurokani haibagi thajaba leire masida natana fit taruk ka inchi ahum wangba Manipur masa ama England da pangthokpa cricket ke chawba tournament amada saruk yaruba matung hojik ponapom lamdam da thoraktuna leiri loinana ngasi pangthokliba award yathokpagi thorom aduda mahakpusu lifetime achievement award pirakpa asima Manipur
Cricket Association gi thokpuriba mioi khudingmak pusu thagatpa phongdokhi Hojik malem gi oina cancer laina na paksana naraktuna imung manunggi senmet lon da sauna chaithing pirakli ba asidagi kharada oirwasu ngaktok pangamna gi pandamda nomugi oiba lemna cancer laina narbra haina khangdokpagi free detection camp ka loina awareness amasu pangtokre kaino thongkha da leiba ibudo loya lakpa community hall da kaino youth club lam ahingba WLF amadi kaino apunba maira paibi lupna punna cancer survivors manipur amadi Carnicos Cancer Care Institute and Research Center Imphal khusam naraga pangthok kiba camp aduda punna mioi chamagi mathakta yengki kaino thongkha da leiba Ayushman Arogya Mandir gi staff sing PAC onam amadi CIC Nabol gi doctor singi mateng loina pangthokpa detection camp kam awareness asigamai lena cancer survivors Manipur gi secretary Rita Khomdamna hai kibda cancer haiba laina asi Nupidana hena nari malamda cancer nabagi chang nomogi hengalagli cancer naraktanaba general awareness pibaga loina test matam chana pangthoksi phungdokhi Sky Hospital and Research Center Private Limited na pokpodagi heart hobagi anaba lairak Thawal district tagi Arambam si chahi humputaruki heart operation tawdana khulai sinaraga mai pakna mankre Arambam nuksi gi heart laramba makul adu 35.1 mm gi diameter ni device implant tawkhraba matungda pung ani rom leiraga chaba thakpa hokhi matung thangnaba numitta mobilize tawra matung ngasi patient adu hospital dagi discharge tawkre ahal oirba pokpodagi naraklaba ahal asigi heart mai pakna menbangam kiba asigi dabak Sky Hospital gi chief cardiologist Dr. Samkishore Lairik Yangbam FRCP London na nungaiba amadi apen ba phongdorakli United Development Club Ngaikong Kulen Ngaikong Sifai amadi ngasrok pokpi lingkhat khiba sahi kun manga surakpa silver jubilee tharongga mai lenana langban haisoi tamba thorom UDC na sinduna Ngaikong Kulen da ngasi pangthokri Thawal Jila Parishad ki hanagi upadhaksya Takhelambam Nuksi Singh UDC ki president Nomaithem Bishrup amadi Thomi Singh amadi Khunja ahom asigi Halaman Singh chu saruk yaduna club asigi lingkhat naba hotnabada achauba thodang laukiba laihoi kraba mioi ahum khundongwam Devan Lamabam Romesh Khwarakpam Ingosa amadi Iribak kidamak thawai kat kraba athobi singi mafamda lamban haishoi thamki thoromgi saruk ama oina Manipur da thokliba chahi ahum sujilak laba irang asi horakpada UDC da mateng pangkiba amadi ima ibel singbo Bishnupur Power Cell laudana tindok chin tawkiba auto amadi magic gari sing da su ikai khumnawa utuna lemna thau hanki amadi ngasar pokpida leiba school boarding da leiba IDP angang sing da su se kolom pencil yanthoki UDC gi president Nomaithem Bishrup na phongdokibada UDC da lingkhat ki bachai kunma surak pagal loina club asi lingkhat nanaba honabada achauba thodang lokhiba mioi ahum amadi Manipur da thokliba irang asida Manipur gi apunba saktam ngak nanaba ereba kidamak thawaina pontha pikraba athoba singi mafamda ikai khumnaba utpa amadi makhoi gi thawaina lairamlen da ingna chikna lairunaba thorom asi pangthokpani haikhe DFO Bishnupur Waikhom Romabai gi mejeng makada UFO Sanglen Lamangdong Bishnupur da Rising and Accelerating MSME Performances RAMP scheme gi makada numit humni chatharakhiba capacity building program on bamboo craft forest based artisan gi training asi Roshin Creek thorom aduda divisional forest Officer Waikhom Ramabai Bishnupur Forest Division ki Range Forest Officer RK Sadananda amadi State Program Implementing Unit RAMP Team Sarungbam Rohi Kumarna athoiba mithunglen oina saruk yaki
Training program aduda apung fana saruk yakiba UFO gi mioi kun mangada certificate sing su yantoki thorom aduga mari leina depo Bishnupur Waikom Roma bai na phongdok kibada isagi culture isagi identity value kai handana mahu sadagi fangliba polam sing sinaduna handicraft ki oiba packet tawaya hena pictionna miyamna pamnaba mawongda saduna hena senthok lehananaba thorom asi pangthokpani haiki POCSO Act, JJ Act, CMP Act, Basic Legal Child Rights ki matang da nomugi oiba legal awareness campaign St. John English High School Nambol Bishnupur District nga si pangthokre thoramdu Bishnupur District Legal Services Authority DLSA Manipur Legal Aid Club Project G ga kusamnana sinura pangthokibani thoramdu da District and Session Judge su oiba DLSA Bishnupur gi Chairman Samom Ibjan CJSD Loyana DLSA Bishnupur gi Secretary Vineshwari Maibam JMFC Civil Judge Junior Division Bishnupur Rajshri Yambem DLSA Bishnupur gi Panel Lawyer T.S. Hemchandra School gi Vice Principal Maitan Kasangbam Gopendro Project ki G gi Board Committee Longjam Samsana Athoi Muthunglen amadi Wangang Loising oina saruk yaki Thoromduda Wangang Loising na mari leinana Hiram Singh da St. John School gi Mahiro Singh da Wangang duna khangan ki Project Generation G gi Super Senior Member Yangkong koina phongdok khibada mamang sahidagi hauduna haurakliba Mahiro Singh da legal gi leiriba act sing amadi right sing khanganduna tinjang kaijang daba mirol oirakpaga loinana chahi su dana yumban bagi lambi da khongda bagi chanabi ama oirakliba asi semdoknanaba angang singbu sexual offense protect taunaba culprit singna phangadaba cherak sing madudagi lakpa effect sing punna khangminanaba thorom asi pangthokpani haiki Manipur Amateur Bodybuilders Association MABBA gi meeting makada Bishnupur District Bodybuilders and Fitness Association sinduna onam public hall da tha asigi tangkun mathoi da pangthokani haina toromba second state level open Mr. Ibudo Tangli Athoiba Championship or the first Bishnupur District Open Body Building and Men's Sports Physics Championship 2025 adu lebaki oiba amadi Organizing Committee Kudong Sadabana Maram Oerga Nongma and Kataga Tangkun Tangjanamita Oina Pangtholagani Haina Bishnupur District Bodybuilders and Fitness Association Advisor Dr. Thingbazam Swaran Kumarna Oinam Public Hall the Pangto Mada Pongdorotli Mahanamakata Takibada Championship Asigi Oina Opam Marie KBB Gym Sagon Ban MK Fitness Gym Sagolban Iron Gym Oinam Amadi Pro Protein Hub Thawalda Form Pangbigani Loinana Championship Asida Miyamna Saruk Yabiduna Mamang Chahidagi Hena Mapung Fahanbiu Haiki Department of Teachers Education Manipur University the faculty oina Laibatanatana New Delhi the Labor Adventure Sports ki Apex Body ama oiriba National Adventure Foundation NAF Manipur chapter ki director Dr. Kangabum Romeo the Lemjania oiriba Brigadier Gyan Singh National Adventure Award 2025 Kuchinarak pada ngasi department asina sinduna harau taram opoi thorom ama pangthokre thorom aduda department asiki head of department amadi din Professor Premlata Mastamna chief guest amasung faculty members sing amadi Mahiro Singh na saruk yaki Mamangi lengakna lambi semnanaba mari leinaba singda cherol thaba loramlaba Kaching district ki yang mobai lamkhai kaithel dagi sugnu fawgi lambi asibu sugnu SG MLA ke Ranjit na mahakna khotnabadagi sengbadore haina miyamda apangba sibagi thawong ama chathar liba asi angakpa phaw poi haina BJP sugnu mandal gi president M Navachandrana phongdokhre hiram asiga mari leinana mandal asina sinduna Kaching khunau da pangthokpa pawmi singa unaba amada Navachandrana makha taraduna COVID-19 gi pandemic na
Lenga ki Semitlon da Sokiba Amadi State Asida Tokliba Irang Asina, Maram Oiduna Matam Sana, Sembangam Dana Laklaba Lambi Asi, Mamang da Leramba and Birenal Chingba, BJP Gi Lenga Special Assistance to State for Capital Investment SASCI Gi, Chantang Makada, Semnanaba, Matauta, Gerald Taramki, Adu Ayaba. Piramdai matamda President rule lakibani asugumba matam asida sugunu SG MLA Karen Jitna AC asigi tongan mapamda pangthokpa thorom singda lambi asibu mahakna hotnabadagi lupa crore nifumanga changna semgadori haina lauthokpa asi angakpa poi mahakna hairiba lupa crore nifumanga asi lengakna thakiba cherol aduda hapkiba proposal gi senpamni adubu hojik phawgi oina ayaba pirakpagi senpamdi supnagi lupa crore kunitoi khra henba khaktani haibase MLA na khangbiu amadi MLA gi miteng makhada handak nauna semkiba lambi sing semba tha ama pharakpada kairak liba asi quality leina semhalu haiki sanabagi pau under 15 under 17 years boys amadi under 17 girls state level Jawaharlal Nehru hockey tournament 2025 ngasi Shinkrai Kumal Lampak Leba Hockey Stadium da ngarang dagi hockey tournament loishin bagi thorom aduda Youth Affairs and Sports Governor of Manipur ki Secretary Nauram Pravin Department Asimaki Director Dr. Mayang Bambeto Donacharya Awardee L Ibomsa Central Reserve Police Force Sports ki Commandant and Gunjarani Amadi Arjuna Awardee o Bembem na athoiba mithung lensin oina saruk yaki ngasi aroba namit ki match oina under 17 boys kanglupta Imphal East District ki Young Pioneer English School na winner amadi Kakching District ki Kakching Higher Secondary School learner taki under 15 boys the Young Pioneer English School Imphal East na winner amadi KM Blooming English Higher Secondary School Khambok na runner taki baga na under 17 girls the winner Oikraba Young Pioneer English School Imphal East amadi runner takraba Ideal English School Kakching da winner trophy amadi runner trophy piduna Sanaroi Singbu pokning thawatki Ministry of Youth Affairs and Sports Government of India ki makhada MERA Yuva Bharat Kakching na All Kakching Kuno Sports Association Aksa Kakching Kuno Kusam Naduna Kakching District ki Sono Khom Lamfa Kakching Kuno da Chatharakpa block level sports meet solution create healthy man means healthy family which ultimately leads the healthy society. This is the only way to new India haiba team da tha asigi taradagi team taruk na saruk yaduna Chatharakiba football match ki final match Laipam Youth Club LYC Wanguna All Kakching Kuno Sports Association Aksabu Panjal Ani Sonoda Maithiba Piduna winner Oikre Maipaklabo LYC ki Panjal Singh Adu Krishna Kunmari Aduga Tanatwaina 30+1 da Panjal Omam Sanki Nasigi Sports Meet Loshin Bagi Thorom Aduda Atom Kiran Kumar Principal PM Sri Jawahar Navodaya Vidyalaya Sandumba Achobana Athoy Metung Kumukcham Samjai President Aksana Thormapu W Paulina Monsang Deputy Director Mera Yuva Bharat NYKS Senapati in charge Kakching District na Akhanaba Lengbirak Pasing Amasung Mayang Lambam Lakpati Reader to SDPO Sugnuna Akhanaba Mithung Sing Oina Saryaki District Kang Association Jiribam na Sinduna Mamangta August ki tang kundagi hauna Jiribam ki Babupara laiba Lamland Community Hall kam Kang Sangda Jiribam Kasar amadi Hailakan digi Kangkut Kumathoina Saruk Yaduna Sanariba Taramanga Suba Led Arkil Lalasana Memorial Mix Kang Tournament 2025 Pingasi Chanaka pre-quarter knockout round match da SAYC B Sorok Atingbina Direct the Isel Club Dibong B Bupanjal Taramapal da Maithiwa Piduna Isel Club Dibong B Tournament Asidagi Lehore Hayeng Nongthil Pung Amataba Matamda Sanagadaba Aroba pre-quarter knockout round match da LEC A Baupara Amadi Yaul Club A Sampanagar Gasanagani Aroba Maroyo Pau Amuhanna Chandrapuram
Punuswamy Radhakrishnan ngasi India ki Tarama Suba Vice President oina wasak lokre. Prime Minister Narendra Modi bu lamdam asigi miyam na punna taram na umina sihaina Chief Secretary Punit Kumar Goyal na fongdorli. Transgender singi oiba free education scheme launch to with from pangtokre. The Jawaharlal Nehru Hockey Tournament 2025 nga silosan kre. Ngasi damakta di PAODAM pijaba matang asilusin jare, majang tabir bukhai punaw po amukahan na kurumjari.